A biliv se di lɔv fɔ di kɔntri fɔ supasid ɛni ɔda tin we yu gɛt as a politician. And the conversation is all over. The other day, a de na fɛri. Big big man dɛn. E, Papa Gɔd. Wet, wet, wet. Way mek wi at dɛn wam so? Salon pipul dɛn. Tu big big man dɛn de fɛt insay fɛri fɔ kɔmɔt na do, fɔ drayv ɔf di fɛri. Dan de kam dɔŋ in motoka, go slap di ɔda man. Dɛn grip fɛt. Grown man dɛn. Grown man dɛn. E, wetin fɔs lɔ tɔn bifo mi, dɛn dɔn pak slap. Dɛn bigin fɛt. It was a shame. Sɔntin we pɔsin nɔ fɔ fɛt fɔ sɛf. Fɔ kɔmɔt na do, se wetin mi lɛ a tɔn fɔs. Ɛnd ɔp a grip fɛt. Na de di kɔnvaseshɔn stat, we pipul dɛn bigin tɔk se, wi de tɔk nɔmɔ bɔt di pɔlitishan dɛn o, bɔt wi di Sierra Leonean dɛn sɛf sɛf sɛf, wi atityud dɛn nɔ kɔrɛkt. So nɔto fɔ se wi nɔ no. Nɔto fɔ se wi nɔ no. Wi no se wi gɛt prɔblɛm. Ivin do sɔm pipul nɔ go gri. Ɛn lɛk yu se, we yu no se yu gɛt prɔblɛm, na in izi fɔ fiks. Bɔt aw wi de stren fɔ fiks dis prɔblɛm we wi gɛt? Way? Way wi de stren fɔ fiks am? We wi no se di atityud dɛn ɔf Sierra Leoneans dɛn. Wi atityud dɛn. Wi bin de yɛstade. Yɛstade a waka smɔl o, na Sussex. Wi bin gɛt sɔntin fɔ du wit bot we dɛn dɔn wok dɔn. Bɔku gays dɛn o. Wi gi wan pɔsin di mɔni fɔ shia am amɔng dɛnsɛf. Dɛn kɔnt dɛnsɛf, dɛn se na bin 21. Mi nɔ bin kɔnt ɔmɔs ɛniwe. Mi jɔs gi di mɔni. Yu nɔ go biliv se di wan pɔsin we dɛn put di mɔni na in an. Dis na bifo wi o, bifo wi. Na dɛn ɔl wok. As di mɔni go na in an, na in se lɛ dɛn fala am. Ye, Papa Gɔd. Dɛn se nɔ. Tinap na ya bifo di man, lɛ wi sheb di mɔni. I se nɔ. Pas dɛn fɔ fala am go usay i wan go sheb di mɔni. Sɔm man vɛks se i nɔ want. Sɔm man wan grip fɔ fɛt. Na dɛn ɔl wok. Na dɛn ɔl wok. Dɛn put mɔni na yu an se, oke, na dis de una shia am. Di krawd se, lɛ wi shia am bifo di man, lɛ di man si. Dɛn we dɛn put mɔni na in an se, nɔ, lɛ wi go na kɔna. Na prɔblɛm na in kam so. Insay de bak, kɔnvaseshɔn kɔmɔt se, wɛl, yu dɔn si? Yu dɔn si? Patrick Dominion se in blem mi bikɔs a bin sɔpoz fɔ shia di mɔni individually among them. Patrick, Dis na wok we dɛn fɔ dɔn du bifo a rich de. So we a rich de, a se, oke, di man we fɔ du di wok se, o, di man dɛn pan di wok, i gi ɔl kayn ɛkskyuz. A se, oke, lɛ wi go na waf, lɛ wi go luk fɔ man dɛn. Wi go na waf, wi gɛt fyu pipul dɛn. So we dɛn si wi de kam, wɛl, ɔlman wan jɔyn. Na so dɛn tek jɔyn. Sɔm man mit sɛf, dɛn dɔn stat di wok. Sɔm man mit, dɛn dɔn stat di wok. Na dɛn gɛda dɛnsɛf. Nɔto mi go anpik se una kam. Na dɛn gɛda dɛnsɛf. So if dɛn gɛda dɛnsɛf, dɛn amɔng dɛm, a se dɛn fɔ sheb di mɔni, a nɔ tink a du bad o. Bɔt ivin if a gɛt fɔ du dat egen, a tink se wetin Patrick se, and to be candid, if dɛn bin sheb am bifo mi, a tink a fɔ bin ad di mɔni. If dɛn bin sheb am bifo mi. Bikɔs at the later part we dɛn tɔk na di Amos, bɔt sɔm man sɛf nɔ gri go, i se i nɔ want. Bikɔs di man de mek lɛk se na in wan gi di mɔni. Bɔt ivin insay de, na in ɔda pɔsin de tɔk se, we dɛn se, na in mek dɛn nɔ fɔ dɔn put am na ya, na in de se, nɔ, if dɛn put am na ya sɛf, he is wrong for behaving like that. I rɔng fɔ biev lɛk dat. Ellen McDavid se dɛn tich mi lɛsin. Nɔ. Nɛks tɛm, na in nɔ go gɛt, in we dɔn biev so, if ɔda wok kam, ilɛk i kam wok, wi nɔ go put mɔni na in an. Wi nɔ go put mɔni na in an. Nɔ fɔ se dɛn kam mit mi se, o, di man, nɔ. Di onli tin na di fɛt we dɛn bin wan fɛt. Ɔlman de blem mi. Ɛn yu jɔs se mi bak, na mi kɔz di prɔblɛm. Sɔm ɔf dɛm de lisin to dis program o. I was surprised as a rich na di waf, dɛn bigin ala, "Triple A, Triple A." A se, "Udat sabi mi na ya so?" So dɛn gɛt fɔ yɛri dis. But seriously though, these are the attitude we are talking about. Na una ɔl wok. Just be fair. Yu kɔmpin se, lɛ wi tinap ya, lɛ wi sheb am bifo di man. I se nɔ, pas dɛn fala am. Dominic bak se na mi kɔz di prɔblɛm. Ye. A nɔ tink se na mi kɔz di prɔblɛm. Dis, una nɔ go put am na mi ed. Nɔto mi. Nɔto mi. A nɔ go nak pan kɔl dɛm. Na dɛn gɛda dɛnsɛf. Ɛn di pɔsin we gɛt di wok, na in an a put di mɔni. Di pɔsin we gɛt di wok, na in an a put di mɔni, bikɔs na in de in charge of the work. Yɛs, na mi se, bikɔs yu fɔ dɔn du dis tin bifo mi kam, bɔt sins yu nɔ du am, ɔganayz di pipul dɛn na usay a de, lɛ una du di wok. So nɔto mi bak go kam, nɔ, na in an bak a put di mɔni, ɛn na bifo mi i an ova di mɔni bak to dɛm. Bɔt di pɔsin, i misbiev ɛniwe. Ɔlrayt. Una dɔn gi mi di fɔlt na ya. A dɔn yɛri. Ɛn dɛn Mark Davis se in go kɔl dɛm, in kin kɔl dɛm biɛn yad, nɔbɔdi nɔ no wetin i de gɛt. Ɛniwe, na di atityud we wi de tɔk bɔt Salon pipul. the attitude. We wi de tɔk bɔt. Ɔrayt, lɛ wi si. Wi go bigin kam wit yu panelist dɛn. Rayt naw, i de go to 1 na Salone. Bɔt wi go bigin kam wit yu panelist dɛn. For the first program in 2023, lɛ wi yɛri wetin dɛn gɛt fɔ wi. Welcome on board, Who's Friend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, and welcome back. Happy New Year, and Happy New Year to listeners and viewers dɛm. Thanks a lot for the job we yu de du na Salone de. Whatever yu tray fɔ bring connection to we, the diaspora and everyone. So looking at this year ending we bin bigin am, it's quite a challenging year, wi dɔn no. Especially to the last part naw, wi dɔn de si a lot of political tension. Bɔt yu de luk at wetin ɔlwez na di fundamental, ɔ wetin dɛn de luk se na dis na di base, ɔ wetin de ol fɔ lɛ wi luk se dis na di prɔblɛm we wi gɛt. Bɔt dɛn tɛm yu de bigin de kwɛstyɔn naw, se di dispyut dɛn we dɔn de apin, di kwɛstyɔn dɛn we pipul dɛn dɔn de aks, aw dɛn ebul fɔ sɛtul dɛn, ɛn aw dɛn ebul fɔ gɛt da tolerance fɔ se wi de aksɛpt pipul dɛn, so dat aw wi go gɔvan ɛn luk afta di pipul dɛn, wi de put lɔ we go ebul fɔ wok, ɛn wi de ebul fɔ gɛt di wan dɛn we de advocate, tɔk on behalf of the government and di pipul dɛn. Bɔt ya, yu dɔn de si se there is a challenge, especially at the economic side and other areas dɛn we bring di tension. Bikɔs wetin mi want fɔ luk mɔ ya na di eria ɔf dat generation of income ɛn aw wi dɔn ebul manej am, ɛn wetin dɔn bring wi to deficit and debt, ɛn tek go insay di reserve. In other words, we dɛn de se government reserves. Ɛn wi bin no bɔt dis gɔvmɛnt rizavs se, bikɔs way a de bring di pɔynt fɔ bigin am, wi bin dɔn no se dɛn bin de tɔk bɔt aw gɔvmɛnt rizav bin ridyus during the previous administration. Si aw dɛn go into the government reserves. Bɔt ya wi de si chenj dɛn we na political changes dɛn kam ɔp, we na apɔyntmɛnt, bɔt wi de si se i go to the area of the finance. But when you look at the finance sector more, especially good service ɛn da bɔjɛt de, wi de si aw di eria we na da sɛkɔn annex pan di bɔjɛt, yu tɔk bɔt da 3% of the gap cut we dɛn bin dɔn gɛt in expenditure. Bɔt ya egen, yu tɔk bɔt di capital expenditure we wi nɔ no wetin dɛn de gɛt di mɔni we dɛn kin ol. Bɔt wi dɔn de si aw donor agency dɛn de kam insay. Wi dɔn de si aw partners dɛn de kam. Wi de si wan dɛn we na loan ɛn World Bank, dɛn de kam insay. Bɔt during this period, wetin a biliv se apin wit di economy, a big deficit bin gɛt fɔ bi. Bɔt during deficit naw, yu de si aw dɛn de tray fɔ se, lɛ wi kɔba a hole of economy we dɔn kɔz da dark hole, wherein wi nɔ go ebul fɔ kɔba certain areas dɛn we na da local debt ɛn di debt dɛn we dɛn dɔn gɛt in terms of domestic debts dɛn, apart from even the outside. Fɔ se wi de go bil rod, nɔ dɔn am, da ɔspitul de nɔ gɛt mɔni dis ia bikɔs di gɔvmɛnt nɔ bin de gɛt inɔf fɔ gi fɔ di mɛdisin. So naw, di wan dɛn we na DFID ɔ di ɔda wan we bin de gi subsidy towards dat, dɛn dɔn kɔt dɔŋ, ɛn naw wi gɛt fɔ gi di ful. Bɔt wi de gi towards dat. Bɔt naw, wi dɔn kam gɛt deficit. Da mɔni we wi de tek so de pe, i nɔ de du. So wetin wi gɛt fɔ du? Wi gɛt fɔ go dip an insay di reserves. So i kam to a point, dɛn dɔn go dip into the reserves. Ɛn we dɛn de rich, because of the dipping into reserve, dɛn fɔs go into the treasury. Dɛn go to di treasury say, we dɛn bin de gɛt da gap de we dɛn de fil. So stil, yu dɔn de si se wi dɔn de gɛt deficit and debt. Dɛn de gɛt donor grants ɛn dɛn de gɛt for projects and partners. So, bɔt yet stil, di reserve, i dɔn de bikɔm eaten up ɛvritɛm. eating up every time we dɛn gɛt deficit fɔ dɛn go pe ɔ du ɔda sɛktɔ dɛn. But you look at the mining sector, bikɔs in the mining sector, wi luk se di mining sector, i bin dɔn de gɛt policies we na recently dɛn gɛt fɔ adjɔst am. Usay di prɔblɛm bin de insay di mining policy? Dɛn bin go employ director general, dɛn gɛt director of mines. Dɛn gɛt director of the general we de de between di gɔvmɛnt, di pipul dɛn, ɛn di NMA. So i kam nɔ bi useful. Dɛn debate na palimɛnt, that was a wastage of money over that particular sector de. But the other sorry part of it now is look at wetin dɛn export last year in terms of the mineral resource. Dɛn export over 765 million US dollar worth. But here, dɛn nɔ gɛt a policy ɛn law we dɛn bin dɔn put se, dis wan ya, di pipul dɛn na 30% dɛn sɔpoz fɔ de bring kam bak from the export produce. Dat na di export fɔs. Wetin de go, da mɔni de gɛt fɔ kam bak, as wi de se. I de kam in the form of segment, dɛn nɔ de gɛt di 30%. So naw dɛn de luk at aw dɛn go du da wan de, we a nɔ no aw dɛn go adjɔst am afta dɛn dɔn already pas di bil. So dis na anɔda issue we de of itself. Di ɔda wan, na di wan fɔ se, di wan regarding this particular GDP ya so, bikɔs di pipul dɛn, wetin dɛn de du, na more of royalty, ɛn di royalty na 3%. Dat fɔ se wi de gi una rod ɔ una de mek dis. And when you work out the 3%, i nɔ de equivalent to the partners, bikɔs di partners na dɛn de mine ɛn dɛn de sɛl dis. Ɛn we dɛn de sɛl dis amount, na wetin dɛn go sɛl. So dat 30% we sɔpoz fɔ kam bak, lɛ i go generate something in terms of forex or foreign exchange, we wi go si na wi GDP we go fall towards wi value of wi currency. So yu dɔn si se di political climate dɔn afɛkt di inflation de in terms of exchange rate. Yu de gɛt dɛn public debt de. Di GDP we de kam, dɛn nɔ de go directly. Di mining, na gɔvmɛnt de luk afta am. I nɔ de go na di central bank. Yu de gɛt bak di confidence we dɔn lɔs pan di pipul dɛn naw. So wetin di central bank de du? Yu de si di gɔvna, anɔda political rascal. I bikɔm a political rascal in terms of economy bikɔs i gɛt in yon policies dɛn we i bring kam, dɛn nɔ de conform bikɔs dɛnsɛf de ɔnda, dɛn gɛt dɛn yon economy we dɛn divɛlɔp. So yu fɛn awt se ɔl a tray fɔ se is gɔvmɛnt has fɔ gɛt fɔ luk, dɛn dɔn dɔn dis ia, dɛn tray luk aw wi GDP dɛn we wi manej, especially in that mining sector de, wɛda di pipul dɛn nɔ go privatize, dɛn kam mine, dɛn jɔs de gi wetin dɛn de kɔl royalties, we na jɔs di fiscal policy, na so di lɔ se. So you have to look at the law we go govern this. When you talk of trade, balance of trade bak, di balance of trade, wi dɔn si aw di Minister of Trade se i dɔn go sayn dis, i dɔn go sayn dis, i dɔn go sayn dis. But there is still something we dɛn have fɔ luk into. Dɛn gɛt fɔ luk into aw dɛn gɛt fɔ go forward fɔ lɛ dɛn go stabilize dis exchange rate. We na dɛn factor dɛn ya ɔl dɔn ol am bikɔs di political climate, di inflation, di debt, GDP. Wi naw de wok di GDP se naw wi de wok arawnd fɔ lɛ wi go fɛn areas of cutting down capital spending. We yu de tɔk of capital spending naw, wetin dɛn de du? Dɛn de tɔk of se about traveling. Dɛn de wok am se i bin de 8.9% towards the GDP. Bɔt dɛn de tray fɔ put am 6%. Bɔt we yu de wok awt, dɛn se dɛn de increase infrastructure, dɛn want fɔ opin schools. Naw yu de si di Chinese, dɛn dɔn kam insay, dɛn de tray fɔ kam opin dis particular foreign affairs and international cooperation, dis nyu academy we dɛn de tray fɔ si. So yu si se di divɛlɔpmɛnt de go in infrastructure, some other areas of donors, bɔt yu de luk at ɔlwez da gap, o, aw una go fil am? Da gap we una gɛt fɔ kam employ di nyu ticha dɛn. Da gap we una de gɛt fɔ kam se una gɛt fɔ du tin dɛn we dɛn de consume na di skul, bikɔs dɛn de bil di infrastructure. Wi nɔ de go pan di ɛdyukeshɔn tayp we dɛn nɔ gɛt it, bikɔs da lɔ lɛf am. But the point is how gɔvmɛnt de manej wi revenue ɛn di smɔl mɔni we de kam insay, dayrɛkt am so dat i go ebul fɔ lif ɔp, fɔ go ɔp. Bɔt na da gap de na in wi gɛt, wherein for presently, wi reserve, i nɔ de divɛlɔp, ɛn dɛn di GDP we de kɔmɔt frɔm di mining, i nɔ de wok wɛl, ɛn ɛvritin we de go towards development, there is areas dɛn naw we yu de si se fault dɛn de, we dɛn de se na mismanagement ɔ nɔ fala procedures. Bɔt nɔ fala procedures, it all comes down to looking at wetin di pɔsin tek. So dat bring mi dɔŋ kam naw to di acting Auditor General, wetin in de klas naw, se way i nɔ go chɛk certain MDAs ɔ certain offices in dis trip, ɛn way sɔm class of corruption is different from another class of corruption. I se di class of corruption, if yu tek mɔni, i afɛkt sɔmbɔdi in day wan ɔ sɔmbɔdi we i gɛt sɔntin we i afɛkt am directly, na dɛn kes dɛn de dɛn go prioritize. Sɔntin we nɔ gɛt direct relationship we fɔ afɛkt sɔmbɔdi, dɛn de tek as a lower class. So yu bigin de si se in de kam with a different perception, a different added policy insay policy. So i de se, wɛl, wi nɔ de go to di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt in ɔfis, di Salon se because of this reason, because of this reason, ɛn yu de categorize types of corruption. So i de bring dɔŋ se di approach we dɛn de tray fɔ approach stopping aw di economy de go fayn, bɔt wi stopping aw di economy lɛ i nɔ go de go areas of drains, so dat wi go ebul fɔ kap am, di smɔl we de, dɛn yuz am, ɛn dɛn aw dɛn go ebul fɔ adrɛs di situation dɛn, ɛn di wan dɛn we de generate dis mɔni, aw dis mɔni go be generated and distributed. Dis na di chalenj we dɛn gɛt. Naw dɛn dɔn go sayn wit IDA, International Development Association. Se naw wi dɔn sayn wit dɛn a savis we na fɔ budget, revenue ɛn ɔda tin. So ɔl dis tin dɛn de, ɔl na policies, bɔt wetin na di physical driver is the revenue, di mɔni, ɛn aw yu de kɛr am go, wetin i go put, if i gɛt effect pan di pɔsin in layf. Dis na di biggest chalenj we wi dɔn gɛt throughout dis period, we a si se aw dɛn go ebul fɔ adrɛs am, na only aw dɛn go avoid dat neutrality, dɛn go tray fɔ bring in neutrality, bikɔs we yu bring neutrality, yu se yu neutral, yu approach, yu nɔ de se, a de go du political appointment. We di appointment, yu de luk at, yu de kwɛstyɔn se di political appointment, aw i go bitwin dis. Ɛn dɛn yu de luk at di ACC, de kam insay wit in yon policy. Oke, wi bin dɔn no se dɛn bin dɔn gɛt da wan we na di non sɔntin recovery. Da patikyula method de we dɛn bin gɛt fɔ kam yuz, if i go wit an act, oke, dɛn de tray fɔ chenj di act so dat dɛn go se naw na non sɔntin recovery, so dat yu nɔ go se dɛn de jel yu, na jɔs yu de pe debt go. Bɔt these are all things dɛn we dɛn de tray fɔ bring, we yu go se wan ples na fɔ pis, but the other end is how transparent, aw dɛn wan ɔl de gi awt fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt de. Divɛlɔpmɛnt, wi de luk dɛn pipul ya na ritaya, dɛn de ritaya. Sɔm ɔf di projɛkt na 10 years, dɛn go fɔ withdraw. UNICEF, yu si ivin da projɛkt na Bonthe we dɛn go du, dɛn ɛp di ɔspitul fɔ bil am. Naw dɛn dɔn lɛf di ɔspitul, pipul dɛn de kray fɔ mɔ. So if gɔvmɛnt de se wi dɔn go bil ɔspitul, bɔt egen, una gɛt fɔ jɔs se, nɔto wi bil am, bɔt wi de tray fɔ reinforce dis tin so dat dɛn go ebul fɔ de lɔnga we dɛn go sav. But it all comes down to narrowing aw una go put dɛn tin dɛn ya in ples. Wetin na di structures dɛn we una put, aw una mek evidence, una de go tek mɔ salari pas ɔda pipul dɛn, una de wok am into GDP ratio. Di GDP ratio, una gɛt fɔ luk maths, una gɛt fɔ luk at sɔm formula dɛn we una go se, na so ɔlman se, na so di World Bank se, fɔ se, wɛl, una GDP, as lɔng as, bɔt if yu wok am mathematically, it's not working. Bikɔs yu de se yu de kɔt dɔŋ di expenditure in terms of a target fɔ budget, we na 6%. Naw una dɔn kɔmɔt frɔm 8.9%, una dɔn go to 8.1%. Oke, wit wetin una de wok am wit? Una de wok am wit numbers of pipul we una ad, una de wok am to di GDP. Di GDP we una de wok naw wit, it's not coming bikɔs di gɔvmɛnt na in de kip di minerals dɛn mɔni we de kam insay di kɔntri. Di bank nɔ de gɛt am, di bank bak de pan in yon interest rate issue yanda, we di interest rate de afɛkt di makit ɛn di banks. So yu si, di dollar rate is gonna be very difficult. Dɛn gɛt fɔ tray luk into certain things we pipul dɛn go fɔ go ɛn du sɔm maths. Bɔt di wan dɛn we de kam fɔ kam se dɛn de kam chenj di mathematics, wɛl, a nɔ no wich formula we dɛn go yuz. Dɛn dɔn si di formula. Dɛn de tray fɔ tɔk se di mɔni nɔ de kam tru dis we. Bɔt aw una go gɛt am? Aw una go gɛt am na di kwɛstyɔn. Bikɔs fɔ se am naw, ɛn na di big kwɛstyɔn bɔt aw fɔ du am. Bɔt a only op se ɔl dis act dɛn we dɛn dɔn put, Mineral, Land Mines ɛn di Finance Act, we dɛn dɔn go rid, bikɔs ivin we dɛn de rid am, yu de si a lot of debate we kam de, di man sɛf de fes a lot of question and embarrassment. So naw, ivin sɔm pɔynt, na di deputy naw we dɛn dɔn put so naw as di bɔs, na in gɛt fɔ kam in narrate certain things. Bɔt yu de si se ɔl dis, i de tray fɔ tɔk se prɔblɛm dɛn de, aw dɛn go sɔlv dɛn, dɛn gɛt fɔ aksɛpt. But the solutions dɛn we i show is mathematical, we na still for the profit of individuals. Ɛn if wi de si pipul dɛn we de risiv mɔ in certain areas dɛn, ɛn di sem pipul dɛn de kam bak fɔ kam luk afta wi finance, ɛn during di period we dɛn bin risiv mɔ during dɛn savis dɛn ya, se lɛk a savis we i bin go rɔn, we na di present Minister of Finance of the COVID. Yu no se a revenue is coming to me we pas wetin a de earn, ɛn dɛn a de gɛt am bikɔs a de hide behind se na a risk. So yu de si se di revenue of pipul we gɛt fɔ luk afta am, na pipul dɛn we gɛt fɔ sho se dɛn nɔ want mɔ, dɛn nid fɔ restructure. Bɔt if yu dɔn sho wi se yu nɔ bin de object, so dɛn de gi yu mɔ, despite yu de gɛt yu salari, dɛn de gi yu ɔda salari we times 2 of wetin yu de gɛt. So yu de kwɛstyɔn those people, are they gonna transform the economy for the benefit of the country, or there is just gonna be a strategy of political gains and economic crisis de kɔntinyu? Bɔt a only op se Gɔd go gɛt fɔ ɛp wi lida dɛn, di wan dɛn we de advocate, the decision makers, the public service, and the policy makers, dɛn rol dɛn ɔl go kam to wan say so dat wi go ebul luk fɔwad aw wi go ebul fɔ ɛp di kɔntri fɔ go bifo. Thank you very much once more again fɔ kam ɛn du yu bɛst fɔ lɛ di pipul dɛn go gɛt di mɛsej, ɛn lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn ɛn ɛp wi lida dɛn. Thank you very much, sir. Thank you very much, Us Friend. You're welcome. Yes, sir. Yɛs, sa. Wi want fɔ se thanks to Us Friend fɔ in yon submission tide. Yu jɔs de jɔyn wi, nɔ wɔri o. Yusɛf go gɛt opportunity jɔs naw fɔ mek wi yɛri wetin na yu yon. Wi dɔn dɔn 2022, 2023, na de wi de so. Wetin yu de si? Wi dɔn le bɔku tin na tebul, tɔk bɔt di attitude and all those things. So nɔ go ɛni say. Bɔt sun, yusɛf go kam on board. Na wan Salon wi gɛt. We yu luk sɛf na di globe, na wan gren Salon de de. Ɛn 2023, dis patikyula Salon, wi want am fɔ bi swit, lɛk aw wi kin kɔl am nɔmɔ, Swit Mama Salon. Ɛni ɔd, ɛnitin we yu fil se go, nɔ, nɔto ya. Yɛs, nɔto ya. Oke. Lɛ wi kam wit Tony. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Tony. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Abraham, thanks for having me. Happy New Year to mi fambul dɛn we de lisin to wi. Wi wish everyone prosperous New Year. I mean, a blessed one, a year full of grace, you know. A go tray fɔ mek am very brief. A want fɔ mɛnshɔn sɔntin we yu highlight, we yu de tɔk bɔt fuel. Yu se it's like di importers dɛn gɛt kɔntrol ova di gɔvmɛnt when it comes to fuel in terms of pricing and everything. Yu no se dɛn gɛt dis tin we dɛn kɔl petrodollar. Ɛnibɔdi we de lisin kin Google am ɛn gɛt di details of wetin a de tray fɔ se. We yu de bay, you know, the American dollars is basically na di dominant currency we yu de bay fuel, ɛksɛpt fɔ dis situation we apin na Russia ɛn Ukraine. I mean, Ukraine, we Russia ɛn Ukraine gɛt dis issue we dɛn tray fɔ du sɔm conversion ɛn de bay fuel naw in some other things. We all know the details. Bɔt we yu de tɔk bɔt dɔla, yu de tɔk bɔt petrol, wherever yu de bay na di OPEC or whatever, Middle East or whatever, na dɔla yu de yuz. Ɛn Salon nɔto exception. Ɛn ivin wi importers na Salon, dɛn nɔto exception to the rules. Ɛn dɛn wan dɛn we du accounting, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl IAS 21. Sɔmbɔdi we nɔ du accounting go se, wetin na IAS 21? Wetin na IAS? IAS na International Accounting Standards. We na dɛn standards dɛn de mek fɔ riples sɔm of the international Financial Reporting Standards, IFRS dɛm, we aw yu de prizɛnt yu akawnt, aw yu de prizɛnt yu financial statement, aw yu de ripɔt fɔ exchange rate difference in a situation we na wan ɔf di big prɔblɛm dɛm we wi kɔmpani dɛm na Salon de fes, exchange rate difference. Wi ɔl no ɛgzaktli wetin de apin. Se wi dɔla, I mean, wi leones na Salon de depreciate rapidly. Sɔmbɔdi go se, "O no, a nɔ fɔ yuz di wɔd rapidly." Fɔ mi, a fil se rapidly bikɔs ɛspɛshali pipul dɛm we de impɔt, we gɛt fɔ de du ɛvri mɔnt reordering ɔf dɛn stɔk, ɛn fɔ ɛvri tɛm dɛn want fɔ ɔda stɔk, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl exchange rate difference. Wetin a min, ɔ pipul dɛm we de lisin we dɛn probably nɔ go ɔndastand wetin a min by that exchange rate difference. Exchange rate difference na di situation wherein, lɛ wi se yu go bay dis stɔk, ɛn bɔku ɔf wi we de liv na di diaspora, wherever yu de liv, mɔs de du biznɛs na Salon ɔ de kɛr prɔdɔkt dɛn go we yu de go sɛl. At the end of the day, lɛ wi se yu kapital we yu de du biznɛs na $1,000. At the end of the day, yu dɔn go wit yu guds na Salon, yu de ɛkspɛkt se afta we yu dɔn sɛl di prɔdɔkt dɔn, yu fɔ ebul fɔ mek at least a margin, yu ɔndastand, which means a profit on top da $1,000 de. Lɛ wi se yu mek 1,100. So di $100 ɔn tɔp, na in na yu prɔfit. So in the situation of the oil dealers dɛm we wi gɛt na Salon, dɛn ɔl gɛt dɛn stock value. Wetin a min, dɛn stɔk we dɛn de, di amawnt we dɛn sɛt asayd, se dis amawnt na wi de yuz fɔ bay stɔk ɛvri tɛm we wi de ɔda. Ɛn dɛn ɛkspɛkt fɔ mek majin. So we dɛn kam, we dɛn sɛl, yu ɔndastand? Dɛn dɔn invɛst 1,000, dɛn ɛkspɛkt se dɛn fɔ gɛt 1,100, jɔs lɛk aw wi projɛkt. Naw, we dɛn sɛl, dɛn mek di 1,100, dɛn mek prɔfit. Bɔt we dɛn want fɔ bay, jɔs lɛk we a mɛnshɔn petrodɔla, dɛn want fɔ bay dɔla naw, dɛn want fɔ bay, sɔri, dɛn want fɔ bay pɛtrol egen. Di leones dɔn depreciate, which means di mɔni we dɛn bin spɛn fɔ bay, dɛn gɛt fɔ spɛn mɔ leones. Naw, lɛ wi se if yu kɔnvat $1,000 to Salon rayt naw, i go bi sɔntin lɛk 18 million. No, I mean, sɔmbɔdi go du di math. Yu ɔndastand? 18 million, whatever we i go bi. Naw, we yu kɔnvat di mɔni, i nɔ de ebul kɔmɔt egen. So ivin da yu $100 we yu bin dɔn mek as prɔfit, we yu se dis na di $100 we a mek on top di $1,000, yu gɛt fɔ kam tek de bak fɔ lɛ yu ful-ɔp di mɔni, fɔ lɛ di mɔni rich $1,000. So lɛ wi se yu bin dɔn mek $100 prɔfit, dɛn yu gɛt $1,000. Di $1,000 kɔmɔt. Naw yu want fɔ go bay dɔla naw fɔ kɛr go, bikɔs di bank nɔ ivin gɛt di dɔla. Ɛn dɛn pipul ya we de bring pɛtrol kam na Salon, na dɔla dɛn de yuz fɔ impɔt. Yu ɔndastand? Ɛn naw di Bank of Sierra Leone nɔ ivin gɛt di sufficient dɔla. I mean, a fil se probably di gɔvmɛnt go tray fɔ ɛp dɛn, ɔ we dɛn dɔn de ɛp dɛn, bɔt i nɔ sufficient bikɔs wi nɔ de ɛkspɔt, wi nɔ de bring, wi nɔ de ɛkspɔt, wi nɔ de ɛkspɔt mɔ we fɔ mek wi gɛt a favorable balance of trade, which means wi de gɛt mɔ dɔla dan wi de spɛn abrɔd. Yu ɔndastand? So bikɔs ɔf da situation de, ɛvri tɛm we di pipul dɛn, da $100 prɔfit we dɛn mek, dɛn gɛt fɔ pul pan am, lɛ wi se dɛn pul pan da $100 de $50 fɔ bay dɔla bak, $50 fɔ lɛ dɛn bay. So which means dɛn prɔfit nɔto $100 egen, dɛn prɔfit dɔn go dɔŋ to 50. So fɔ ɛvri tɛm we dɛn kam, we dɛn du biznɛs, di dɔla de go ɔp ɛn di leones de fɔl. So fɔ ɛvri tɛm we dɛn de kɔnvat, na lɔs to dɛn. Ɛn exchange rate difference in IAS, most ɔf dɛn wan dɛn we du akawnt, IAS 21, dɛn go tɛl yu se sɔm biznɛs dɛn, ɛspɛshali fɔ biznɛs we de ɔpret na Salon, na lɔs to dɛn. Bikɔs fɔ ɛvri tɛm we yu de ɛkspɛkt se yu gɛt fɔ gi yu shareholders dɛn dividend, yu gɛt fɔ gɛt rizav, bikɔs na frɔm yu prɔfit yu de kip, yu se, oke, lɛ wi rizav dis, lɛ wi shep dis as dividend. Yu gɛt fɔ de go bak to yu rizav, ɔ yu gɛt fɔ de go bak to yu dividend we yu dɔn allocate fɔ, we yu dɔn se dis na a gɛt fɔ pe to yu shareholder. So it's not business. So na in mek yu fɛn ɔt se nɔto fɔ se dɛn gɛt edge ova di gɔvmɛnt, dɛn nɔ gɛt edge. Bɔt in di we we di biznɛs rayt naw fɔ du biznɛs na Salon, i vɛri challenging fɔ dɛn. Bikɔs fɔ ɛvri tɛm we dɛn want fɔ bay, na lɔs to dɛn. Dɛn mɔs go bak to dɛn smɔl prɔfit we dɛn dɔn mek. So i vɛri difikɔlt. So the only way we that can be addressed, we wi fil se, bikɔs we wi de tɔk naw, at least, lɛ wi de foster solution, aw wi fil se gɔvmɛnt fɔ de du am. Bɔt we dɛn travul dɛn de we gɔvmɛnt officials dɛn de travul, Mr. President ɔ officials dɛn, gi dɛn leones, bikɔs di pipul dɛn we yu de gi dɛn mɔni dɛn, oke, sɔm pipul dɛn go se, oke, da dɔla dɛn go fɔ go spɛn ovasi. Bɔt yu nɔ nid fɔ go wit da kayn krawd de. Dat na wan we we yu de ebul fɔ ridyus sɔm tin dɛn de. So gɔvmɛnt staf dɛn we de ɔn grɔn, we dɛn de pe dɔla, nɔ pe dɛn dɔla. Dɛn de ɔn grɔn. Pe dɛn leones, bikɔs a no pipul dɛn we de Salon, we na dɔla, we de wok fɔ gɔvmɛnt, na dɔla gɔvmɛnt de gi dɛn. Ɛn imajin ɛvri mɔnt Fɔ 12 mɔnt, yu de pe dɛn dɔla. Di dɔla we yu fɔ provayd, we yu fɔ gi ɔ sɔbsidayz to di dila dɛn, to di pipul dɛn we de bring guds kam, na in yu de tek, yu de pe bak yu yon pipul dɛn insay di kabinɛt. So wetin apin? Dɔla nɔ go sɔfishɛnt bikɔs wi nɔ de du biznɛs. Gɔvmɛnt dɔla nɔ de kam na di kɔntri da we de fɔ mek di gɔvmɛnt gɛt fɔrin ɛkschenj. So dɛn gɛt fɔ mek strɔkchɔral adjɔstmɛnt. Dɛn gɛt fɔ spɛn we di smɔl dɔla we de na di sɛntral bank, lɛ dɛn nɔ finish am bay dɛnsɛf. If sɔmbɔdi de, yu na ɛkspatriet, prɔbabli di gɔvmɛnt dɔn go wit yu frɔm di dayaspora, pe am in leones. Dat go ivin mek di man spɛn di mɔni na Salon. Bɔt sɔm ɔf dis pipul dɛn, di mɔni we dɛn pe dɛn bak de in dat dɔla, dɛn ship am bak abrɔd bikɔs dɛn gɛt mɔgej na ya fɔ pe. Prɔbabli dɛn famili de liv na ya ɛn ɔda tin dɛn. Dat nɔto yu rispɔnsibiliti. If yu want dɔla, lɛ in go chenj na strit ɔ lɛ in go na bank go bay dɔla. Bɔt wans yu de tek da smɔl dɔla we yu fɔ tek fɔ provayd fɔ gi di biznɛs pipul dɛn, yu kin adjɔst am leta. If biznɛs, oke, wi gɛt mɔ biznɛs dɛn, dɔla de kam insay di kɔntri, yu kin go bak to da sem pɔlisi de se, oke, wi go de go na dɔla. Bɔt fɔ naw we dɔla nɔ de, di biznɛs pipul dɛn na Salon, so dɛn so de in a tayt kɔna wherein na wi de pe, ɛn yu gɛt fɔ no wan tin se na di faynal kɔnsyuma ɔlwez de sɔfa. We na wi, di ɛnd yuza we de bay da fyuɛl, we de go na pɛtrol steshɔn, go bay 5 lita, 2 lita, 3 lita, 1 lita, whatever the case may be. Na wi de fil di bɔdin. Yu ɔndastand? Ɛn da man we gɛt da smɔl biznɛs, lɛk we wi go se SME, small medium enterprise business, we gɛt fɔ de go bay ɔda tin dɛn, insɛf de fil di pinch. Bikɔs i gɛt fɔ rɔn in biznɛs ɔn jɛnareta, jɔs lɛk we yu de se fɔ Waterloo, fɔ ɛgzampul. Yu ɔndastand aw pipul dɛn de stil, yu no, fil so chalenjd. Ɛn di Deputy Minister of Energy and Power, Taylor, na frɔm Waterloo, mi as fa a sabi am. Na frɔm Waterloo. So it is so unfortunate we yu yon tɔŋ we yu bɔn, yu nɔ ebul fɔ provayd gud ɛnaji ɔ gud wetin dɛn kɔl am. Bɔt if yu go mit di minista sɛf, na yu bɔs, tɛl am se, "Pa, mi vilej we a kɔmɔt tumara, at lis a want fɔ lɛf lɛgasi na mi tɔŋ. Ɛn pol dɛn de we gɛt prɔblɛm, dis ɛn dat, ɛn dɛn dat nɔ de, di layt we di pipul dɛn," at lis pipul go rimaynd yu fɔ wan tin se, wɛn dis Dɔktɔ Taylor, yu ɔndastand mi, de as Deputy Minister of Energy and Power, na dis i du na Waterloo. Bɔt most ɔf dis pipul nɔ de lɛf lɛgasi. So at the end of the day, na in mek we ivin we pawa lɛf dɛn, yu si dɛn na strit, yu si dɛn lɛk dɛn fɔl we ren dɔn bit ol nɛt. Ɛn da tɛm de, na dɛn kin want fɔ tɔk to pipul, dɛn want fɔ gen simpati. Nɔ, wi nɔ go gi yu simpati we yu de de, yu nɔ nid fɔ put mɔni na pipul dɛn pɔkit, bɔt kriet a prɔfitebul chenj. We yu no se, yɛs, if a kam bring, a min, say dɛn de we a no se nid transfɔma dɛn na Waterloo, bring am kam. Yu a di dɛpyuti minista, yu frɔm Waterloo. Ivin dɛn wan dɛnsɛf we bin de de, ɔ di minista dɛn we de rayt naw, yu si ɔlman de du sɔntin na dɛn om tɔŋ dɛn usay dɛn kɔmɔt. Dɛn want fɔ lɛf lɛgasi, sɔm want fɔ lɛf, bikɔs nɔto ɔlman de du sɔntin na dɛn tɔŋ. So fɔ mi, a tink se di ɔyl pipul dɛn vɛri chalenjd bikɔs dɔla nɔ de. Yusɛf sɛf si aw dɔla de go ɔp ɛvride. Na ɔlmos 2 milyɔn i de rich so. Ɛn a min, di dɛpyuti minista nid fɔ du sɔntin fɔ in vilej. Na yu vilej dat de. Na de dis gay sɛf kɔmɔt, i kɔl di dɛpyuti minista we bin de infɔmeshɔn, i kɔl in nem, di las gɔvmɛnt we bin de. Yɛs, insɛf sɛf de na insɛf sidɔm. Yu nɔ de ivin yɛri igen. Yu ɔndastand? So dis pipul, a min, a kin fil so bad we dɛn kin fil se dɛn pozishɔn we dɛn gɛt na fɔɛva ɛn ɛva ɛn ɛva. Nɔ! We yu de frɔm say, na mek wi de ɔlwez, we wi de tɔk na ya, wi nɔ de kam, wi de pɔynt di pitfɔls dɛn nɔmɔ. Wi want fɔ mek dɛnsɛf tink se, nɔ, if a bi prɛsidɛnt ɔ mi na minista ɔf dis, mek a lɛf sɔntin we pipul dɛn go rimaynd. Na dɛn tin ya wi de si na dɛn pat ya na di wɔl. Pipul want fɔ lɛf lɛgasi. Pipul want fɔ tɔch layf. Di onli we yu go tɔch layf na we yu ebul fɔ mek strɔkchɔral adjɔstmɛnt, adjɔstmɛnt we sɔstenebul, nɔto adjɔstmɛnt we yu gɛt fɔ mek fɔ yu famili mɛmba dɛn nɔmɔ, we yu gɛt fɔ mek fɔ yu gɛlfrɛn, we yu gɛt fɔ mek fɔ yu swit-at ɔ yu padi. Nɔ. Du sɔntin we yu no se, yɛs, if mi gɛt transfɔma dɛn na Waterloo, luk Lumper, luk Newton, luk di say dɛn we Atlanta. Luk, a kin ɔlwez bɛnchmak Guinea. Di tɛm we wi smɔl smɔl wi de Conakry, dɛn Trente-six dɛn, ɔl dɛn ples dɛn de, Matoto, ɔl dɛn ples dɛn. Mi man, natin nɔ bin de. Luk dɛn say dɛn de naw, we na big tɔŋ. If yu want fɔ rili dikɔnjɛst Freetown, na dɛn we ya yu de bigin plan. Aw yu de go ay, te rich Mashaka. Freetown, luk di prɔksimiti frɔm Freetown to Waterloo. Afta Waterloo ɔ Lumper, no layt. No natin, no natin nɔ de we yu go se, dis na amenities we go mek mi, a nɔ fil fɔ go dɔŋ na tɔŋ. Gɛt kriet dɛn tin dɛn na di rijɔn, plan. Dɛn mek yu gɛt minista we yu se dis na environmental and planning or something. What are they planning? Are they just planning their own houses? I mean, it's sad, but Abraham, di ɔyl kɔmpni dɛn, mi de sympathize wit dɛn bikɔs dɛn de fes siriɔs chalenj. Not only the oil companies, biznɛs pipul dɛn we de du mɔni, we de du biznɛs. Dɛn mek yu notis se it's cash-strapped economy. Pipul dɛn de, sɔmbɔdi go se, wetin a min bay cash-strapped? Minin pipul dɛn de, dɛn gɛt dɛn mɔni na dɛn pɔkit, dɛn de fred fɔ du biznɛs. Bikɔs yu invɛst yu mɔni, yu de fred se sɔntɛm a nɔ go ivin gɛt break even. Break even na a situation wherein yu nɔ mek prɔfit, bɔt yu kapital kɔmɔt. Bɔt dis in a situation na da kayn sityueshɔn we pipul dɛn de ɔn. Se, pas di wan dɛn we sɔntɛm de sɔplay gɔvmɛnt, gɛt gɔvmɛnt kɔntrakt, gɛt dis, na dɛn de api fɔ du biznɛs na Salone. Di rial pipul dɛn, di grassroots pipul dɛn we de du biznɛs. Aks ɔmɔs motoka naw, if yu go tinap na Waterloo, ɔmɔs Peugeot yu go si we de kɔmɔt Guinea de kam? Nɔ. Fɔs de yu tinap na Waterloo Junction, a de tek Waterloo Junction fɔ ɛgzampul, yu go si bifo 12 o'clock, i pas 30 Peugeot we dɔn kɔmɔt Guinea, we dɔn kam insay. Na dɛn pipul dɛn de, dɛn go bay dɛn biznɛs, dɛn kam lɛf lɛf an dɛn kam wetin, dɛn de gɛt mɔni fɔ pe dɛn pikin dɛn skul fi, fɔ ebul fɔ rɔn dɛn om. Now they can't. Why? Bikɔs if yu tek $100 kɛr am go na Salone naw, kɛr am go na Guinea fɔ go bay makit, yu nɔ de ebul bay natin. Yu nɔ de ebul bay natin bikɔs di dɔla na Salone, na Guinea, i lɛs dan 1 milyɔn. Di dɔla na Salone na 2 milyɔn. So we yu dɔn go bay, yu dɔn kam sɛl dɔn fɔ go bay bak naw. So i dɔn diskɔrej pipul dɛn fɔs we bin de in da midul klas dɛn we de du biznɛs, dɛn grassroots pipul dɛn we de du biznɛs. So bɔku ɔf dɛn naw nɔ de go Guinea egen fɔ go bay. So naw dɛn sidɔm naw de wet fɔ Chinese product. De wet fɔ di Chinese, dɛn di ɔda stɔf dɛn kam. Ɛn naw sɔm ɔf di kwaliti ɔf dɛn tin dɛn, yusɛf sɛf de si. So dis ol ikɔnɔmi, wi ikɔnɔmi, a min, wi nɔ de tray fɔ blem di gɔvmɛnt, bɔt yu we na papa na os, if yu om nɔ de rɔn wɛl, na yu gɛt di rispɔnsibiliti. If di om de rɔn wɛl, na yu dɛn de prez. If di kichin layt de de ɛvride, na di mami dɛn de se, o, di mami na put it. Nɔ. But in this situation, there are so many things that we missing. Ɛn wi de pre fɔ dis ia 2023. It's a challenging one. Mi go se it's a challenging one bikɔs APC want fɔ win, di gɔvmɛnt in pawa want fɔ win, ɛvribɔdi we de na kɔna sɛf fil se in dat, you know what I mean? So wi de pre to Papa Gɔd. 2023, this election coming, lɛ at least Gɔd in tek kɔntrol. Bikɔs, a min, na Gɔd nɔmɔ gɛt fɔ tek kɔntrol. Na Gɔd gɛt fɔ tɔch di at dɛn. Whoever we de plan ɛnitin bad, lɛ Gɔd ɛkspoz am. Bikɔs sɔm ɔf wi, usay wi de so, wi nɔ de kip natin na ya. Ɔl wi kpɛkpɛkpɛ we wi de gɛt, we wi de mek, na Salon wi de invɛst am. Mek ɔl di tɛm wi de de. Bikɔs wi want fɔ si wetin wi de invɛst. Wi nɔ go ol na dɛn kɔntri ya. Usay yu dɔn de ya so, dɛn yu go put in na nursing home, bay di pikin dɛnsɛf we dɛn bɔn na Western world mentality dɛn gɛt. Ɛn dɛnsɛf gɛt fɔ rɔn dɛn om. Probably se, "Dadi, wi kam tek yu, wi go kɛr yu go na nursing home." Yu nɔ want fɔ ɛnd ɔp na nursing home bay di tɛm we yu ɔmɔs. So na in mek sɔm ɔf wi we de na ya, wi de tray fɔ se, oke, wi want fɔ invɛst bak na wi om in kes. Lɛ pipul nɔ se yu dɔn go na dɛn kɔntri dɛn ɔmɔs ia, wetin yu gɛt na Salon? Bɔt i de diskɔrej a lot of biznɛs pipul dɛn, a lot of pipul dɛn we de liv na di diaspora, fɔ mek dɛn ivin invɛst na kɔntri we yu si di situation at which. Bɔt wi nɔ go diskɔrej. Wi jɔs gɛt fɔ bi team up. Wi jɔs gɛt fɔ chenj di mindset, bikɔs frɔm ɔp kam dɔŋ, the mindset has to be changed. If di mindset nɔ chenj, wi go stil de pan dis, because these are historic problems. All these things we kray fɔ ɛvri de. Wi de kray fɔ layt, wi de kray fɔ wata, wi de kray fɔ dis. These are historic problems. Wi nɔ bigin kray 10 years ago. Wi nɔ bigin kray 15 years ago. These are historic problems. We can't fix them. 7 point something million population, wi nɔ ebul fiks those problems. Means something wrong with the mindset. Something is really wrong with the mindset. Either wi gridi, either wi sɛlfish, either wi min, either wi dis. Bikɔs na ɔl di negativity dɛn de de mek wi kɔntri nɔ ebul fɔ progrɛs. Na mi own tek. Thank you very much, Tony. You're welcome, Abraham. Yeah. Wɛl, wi want fɔ se thanks to Usfriend ɛn Tony fɔ dɛn kɔntribyushɔn tide. A de kam opin di fon layn. Bifo a opin di fon layn, mek a kam wit Ezekiel. Mek wi yɛri wetin Ezekiel gɛt fɔ wi. Welcome on board, Ezekiel. Yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you so much, Triple A, for the efforts we yu de put in, even as wi bigin 2023. First of all, a want fɔ apɔlɔjayz dat a nɔ bin ebul fɔ tune in earlier today. A bin fil se tins dɛn stil bikɔm difikɔlt na di kɔntri fɔ kɔnɛkt wi. But thank you so much. Wɛl, mi, a jɔs want fɔ kɔntinyu wit the new year on a really a good note, bikɔs se we yu grap na mɔnin, di we aw yu plan yusɛf fɔ da patikyula de, na so di de de tɔn awt. If yu grap ɛn aprishiet dat yu ivin grap na bed fɔ lɛ yu si da patikyula de, dɛn yu fɔ ɛkspɛkt gud tin dɛn fɔ apin bikɔs yu dɔn pripia yusɛf fɔ bi appreciative of usay yu layf de at that particular moment and that day. So a want fɔ stat wi fɔs Satide insay di nyu ia, 2023, on a good note. Dat first of all, wi want fɔ bi api ɛn aprishiet Gɔd dat wi dɔn ebul fɔ si 2023. A lot of pipul dɛn bin de we dɛn bin gɛt plans fɔ lɛ dɛn du tin dɛn dis ia. Dɛn nɔ ebul si dis ia. Bɔt wi, Gɔd mek am pɔsibul, regardless of all the difficulties, di odds dɛn we wi de fes, di trials dɛn we wi de fes, especially na di kɔntri ɔf Sierra Leone, wetin pipul dɛn de go tru at this particular time, i vɛri difikɔlt, i vɛri ad. Bɔt a want lɛ yu aprishiet Gɔd, at least yu de alayv. As lɔng as dɛn se if yu de alayv, there's hope ɛn tin go chenj. So a want yɔŋ pipul, wi ɔlrɛdi no wetin 2023 de abawt. Di tɛm we wi fɔ chuz wi lida dɛn egen, i de na di kɔna. If wi want fɔ mek tin dɛn fɔ kɔntinyu fɔ progrɛs na wi layf, wi dɛfinitli gɛt fɔ gɛt pipul dɛn we dɛn gɛt da intrɛst. If yu de wok na a patikyula ples, di tin dɛn we yu de ɛkspɛkt fɔ lɛ i apin, di wan dɛn we dɛn de in frɔnt, na da ɛkspɛkteshɔn de dɛnsɛf fɔ gɛt so dat tin go kɔntinyu, tin go tɔn awt rayt. Ɛn so wi want fɔ pripia wisɛf, put yusɛf on a good note, pripia yusɛf wetin yu want fɔ akɔmplish. Wi dɛfinitli want mɛkanizim fɔ de in ples we go ɛp yu, we go ɛp wi na di prosɛs ɔf fɔ ɛkspiriɛns wetin wi want fɔ ɛkspiriɛns. For instance, lɛk di infrastructure we wi want fɔ si. Let's say yu want fɔ du sɔntin we i go kɔnɛkt to ilɛktrisiti, sɔntin we yu want fɔ du we i kɔnɛkt to gud rod, sɔntin we yu want fɔ du we kɔnɛkt to gud wata sɔplay. Ɔl dɛn tin dɛn de individually, yu nɔ go ebul fɔ sɔplay yusɛf ɛn sɔsten yusɛf fɔ a better outcome. That's why wi dɛfinitli nid lida dɛn we dɛn go gɛt da sistɛm de, da plan de, ɛn we dɛn de tray fɔ implimɛnt am fɔ ɛp wi na wi yon drim, na wi yon little corners, yu no. But at the same time, yu fɔ pripia yusɛf. Yu no, wɛn yu pripia yusɛf fɔ lɛ sɔntin apin ɛn yu de wok ɔn am, i de ɛnd ɔp fɔ wok awt wɛl fɔ yu. Bɔt wɛn yu sidɔm, yu jɔs de tɔk, bɔt yu nɔ de put di wok in, dɛn di disapɔyntmɛnt go kɔntinyu fɔ apin. And as we all know, in human behavior, wi nɔ de ɛva tray fɔ tek blem ɔ rispɔnsibiliti fɔ sɔm tin dɛn we de apin insay wi layf ɔ arawnd wi. Wi de ɔlwez fɛn ways. Dat de na human nature. From the beginning, wi no. If yu gɛt di ɔndastandin of Adam and Eve, from the beginning, ɛvribɔdi de pas ɔn di blem to sɔmbɔdi ɛls. I vɛri difikɔlt fɔ lɛ yu si sɔmbɔdi tek rispɔnsibiliti ɔf sɔm tin dɛn we dɛn dɔn fel in, as wi de si am to wi pɔlitishan dɛn. Dɛn nɔ de ɛva tɛl wi abawt eria dɛn we dɛn dɔn fel, bikɔs dɛn fil se we dɛn tɔk dat de na sayn ɔf wiknɛs. Dɛn de fel fɔ ɔndastand se, nɔ, nɔto sayn ɔf wiknɛs. If yu fel ɔn sɔntin, ɛspɛshali if yu bin de tray ad, dat de pripia yu fɔ lɛ ivin gɛt mɔ ideas of aw yu go muv da patikyula tin de we yu fel pan am, aw yu go Kam naw, dis tɛm fɔ pas am. If dɛn tɛl yu how many times di man we mek bɔlb, a light bulb, if dɛn tɛl yu how many times i fel, aw fɔ mek da tin de, over 1,000 times. Yet, ɛvri tɛm we i fel, i de gi am new ideas. Yu no, so i de muv stɛp fɔwad. Ɛvri tɛm we i fel, i de muv stɛp fɔwad te i ɛnd ɔp fɔ gɛt am. Yu no, i nɔ giv ɔp. So basically, dis ia, kam with a good set mindset. Se dis ia, i go bi difrɛn. Ɛn na so so tin a go du misɛf sɛf fɔ lɛ tin bi difrɛn. Nɔto tin nɔmɔ we yu fɔ plan, yu rayt am pan pepa ɔ yu tɔk am, dɛn yu sidɔm. If yu put di kɔp na ya, yu go ɛni say we yu go. If briz, ebi briz nɔ kam muv da kɔp de, usay yu put am, na de yu go mit am. Yu gɛt rɛs kanda, yu dray am fayn, yu put am insay bag, yu put am pantap yu bɔks. Bɔg nɔ go pan am, rata nɔ go pan am. Ilɛk sɛf yu lɛf am de fɔ 40 years, i nɔ de ɛva germinate. Pas yu pul am de, yu dig grɔn, yu put am de, yu gi am di ingredient we yu nid fɔ gi am. Di nɛks wik we i de kam, rɛs dɔn gro. Na so layf de. If yu mek plan tide fɔ lɛ tin bɛtɛ fɔ yu tumara, bɔt yu nɔ muv, yu sidɔm, yu de ple draft, yu de smok ɛn drink, i nɔ gɛt fɔ chenj. As a result, yu kɔntinyu fɔ blem ɔda pipul dɛn. Blem de definitely to di lidaship, bɔt na yu little kɔna, mek di smɔl muv so dat yu nɔ go bikɔm so frustrated about yu layf. Bikɔs egen, pipul dɛn de we dɛn bin de yɛstade, tide dɛn nɔ de, bɔt yu de de. So therefore, appreciate dis yu layf ya we Gɔd bin dɔn gi yu, ɛn appreciate wetin yu gɛt rayt naw, so dat ɔda wan go kam tumara. Thank you so much, Triple A. Gɔd blɛs wi ɔl. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to Ezekiel fɔ in yon contribution tide. Nɔ wɔri o, sun yusɛf go kam on board. Lɛ a kam wit di big bɔy na di os. Welcome on board. Patrick, yu gɛt di platform, sa. Yeah, Happy New Year to you and to all the rest of the family. Wɛl, mi nɔ gɛt dat mɔch fɔ se. It's just that di gɔvmɛnt, di tins dɛn gɛt ɛvri de na da kɔntri de, dɛn nid fɔ du wɛl. Dɛn nid fɔ du wɛl. Dɛn nid fɔ du wɛl. Dis is not di we di wɔl de muv naw, di we di pipul dɛn de ɛvri de de gɛt mɔ civilized, ɔ ivin di wan dɛnsɛf na di vilej, dɛn ɛkspɛkt naw fɔ at least, ivin if dɛn nɔ gɛt dat tu mɔch expenditure, bɔt fɔ di livin, little little tin dɛn we dɛn de yuz, di sɔlt, di Maggi, di kerosene, di matches, ɔl dɛn tin dɛn de. If yu dɔn, dɛn tin dɛn de nɔ de gɛt ol ɔf am, i go ivin de bɔda di gɔvmɛnt. Lɛk, dɛn nid fɔ de tray. Luk di layt we dɛn se dɛn dɔn kɛr go Kono. Usay dɛn dɔn go waya waya ɔlsay pan mi smɔl pan bɔdi we de de. Jesus Christ. As soon as dɛn pas di pol, i fius di ol, a nɔ no if na di pɔsin we kɔnɛkt di waya. Mi no se di pɔsin du wɛl. I du gud wɛl, actually, bikɔs na very electrician, very good guy. Bɔt di layt we kam de, a nɔ no if na per lamp ɔ na layt, per lamp ɔ fɛfɛ lamp ɔ tɔch layt. Wich pan ɔl dɛn tri de, a nɔ no wich wan brayt pas in kɔmpin. Mebi tɔch layt go brayt smɔl bikɔs ɔf batri. Bɔt a de tɛl yu, yu nɔ ebul, ivin di bɔlb dɛn fius ɛvritin. Ɛvritin. So a jɔs tɛl dɛn se lɛ dɛn jɔs fɔgɛt bɔt am. Mek dɛn nɔ de ivin de tray fɔ put ɛni ɔda tin egen, bikɔs a nɔ go de gɛt mɔni. Ɛvri de yu lɛf fɔ bay nyu bɔlb. Mek dɛn nɔ, di smɔl friza, a se mek dɛn nɔ ivin tɔch, tray fɔ plɔg am ɛniwe sɛf. So yu dɔn si, yu dɔn go se yu dɔn du sɔntin, yu de prawd se yu dɔn du layt, yu dɔn bring layt, yu dɔn du dis, we yu nɔ de ebul layt tin dɛnsɛf we pipul dɛn dizav ɔf, yu no? So dɛn lɛf fɔ rili tray. Dis ilɛkshɔn, dɛn lɛf fɔ rili pruv dɛnsɛf. Dɛn rili, rili nid fɔ pruv yusɛf. Bikɔs wi dɔn de taya, wi dɔn de taya. Pipul dɛn de si. Wi de si ɔda kɔntri dɛn ɛvride, dɛn de impruv dɛnsɛf, di infrastructure dɛn, di human capital, dɛn de impruv dɛnsɛf ɛvride. That is the government, di gɔvmɛnt nɔ de gi dɛn mɔni o, i nɔ de gi dis ɔda kɔntri dɛn, bɔt da sɔpɔt we dɛn de gi dɛn, we dɛn nid sɔntin, yu no se we yu go na Ministry of Lands, i 2, 3, 4 dez, yu mɔs se yɛs, dɛn go sayn yu pepa. Dan de yu nɔ go ebul spɛn dat mɔch. Bɔt we yu go yanda, na trɔbul. Te tide, fɔ mɔ wi pepa dɛn ledɔm de. Luk di ɔda ples, ɛn to dɛn dez ya, dɛn kɛr go mashin dɛn de fɔ se dɛn de go bitwin Milan. Na de dɛn go divayd, dɛn opin ɔp Regent yanda. Dɛn go opin, se dɛn de fiks rod de, which is not bad, bɔt dɛn nid fɔ rili tray, bikɔs pipul dɛn de si, dɛn de si dis ilɛkshɔn, dɛn de si. Luk sɔmbɔdi dɛn dez ya de tɛl mi se paspɔt nɔ de. Na a se, udat tɛl yu se i nɔ de? I de. I jɔs dat nɔmɔ fɔ rayt naw, dɛn nɔ go gi udat dɛn want gi, bikɔs dɛn no se ilɛkshɔn de kam. Pipul dɛn go want travul lɛf di kɔntri. So i de. I jɔs dat naw we dɛn dɔn si di prɛshɔ dɔn bɔku, nɔto til na yɛstade dɛn se buk dɔn kam. A se lɛ di pɔsin bia. A se we yu gɛt di mɔni, jɔs bia. So mi las tɔpik we a kɔnsan yu wokman dɛn. Da tin de, yu fɔ bin dɔn avɔyd am di we dat da man de sɛf, na in yu nɔ fɔ dɔn tek, bikɔs wan, i dɔn disapɔynt yu. Bikɔs we yu fɔ bin de go, yu de ɛkspɛkt se di wok dɔn dɔn. Di we yu si i dɔn dɔn, yu dɔn tɛl am se, oke, a want 20 pɔsin ɔ 25 pɔsin ɔ 10 pɔsin. Yu dɔn bɔjɛt yusɛf fɔ 10 pɔsin. We yu dɔn, ich pɔsin yu pe dɛn, bikɔs di trɔst nɔ de egen. Da pɔsin de, biliv mi, in mebi awt ɔf if na mi 100,000, se ich pɔsin na di 10, ich wan go gɛt 10 10,000. Mebi in dɔn disayd se in go kip 30,000 fɔ insɛf, i jɔs pe 70,000 to di rɛst ɔf di pipul dɛn. So mebi nɔto ɔlman fɔ bin gɛt 10,000, sɔm man fɔ bin dɔn gɛt 5,000, di ɔda wan, i go de luk bay fes, yu nɔ wok bɛtɛ. So na so in bin dɔn plan fɔ divayd da mɔni de. So te in wan fɔ bin dɔn ol klos to 50,000, di balans 50,000. Na so, na ivin na ɛyapɔt we yu gi sɔmbɔdi tip, yu go tɛl se, dis wan go kam brawn na wan o, na wan o. A se, mi dɔn tɛl sɔmbɔdi se, nɔ, mi nɔ kia, na wan pɔsin mi i ɛp mi. If yu want lɛ gi, go mit am. Mi nɔ gɛt ɛkstra. O, bra, yu nɔ go gi wi o. A se, wɛl, na una yon biznɛs dan de. So fɔ avɔyd ɛnitin, wi pipul dɛn, dɛn mɛntaliti is so, a nɔ no wich wɔl egen go riniu dɛn, bikɔs we yu dɔn se so na dɛn ɔl wok, if yu bin dɔn disayd fɔ shep shep da mɔni de amɔng dɛnsɛf frɔnt ɔf yu, a min, prɔblɛm nɔ fɔ bin de, bɔt frɔm da fɔs stɛp we yu tek se i de lɛ dɛn fala, that's it. Na di kɔrɔpshɔn rayt de. Bikɔs i bad bad te in wan kip 15 to 20% ɔf da pɔshɔn ɔf da mɔni de. Di balans, luk di ɔda an naw we dɛn se, mi, a nɔ want egen sɛf. A nɔ de go de egen sɛf. Ɛn dat de dɔn fɔfit am o. So yu dɔn si? Bɔt i go ad. Wi de jɔs de tɔk nɔmɔ, mi brɔda. I ad fɔ dil wit wi pipul dɛn. Ɔrayt, God bless you. I'll join you rest of the days the way they did. Thank you very much, Patrick. Yeah. Yeah. Di fon layn dɔn opin. Fon layn opin. If yu want fɔ kɔl, luk na yu skrin ɛn kɔl di nɔmba dɛn na yu skrin. Di fon layn opin. Yɛs, Mamadu, yu wɛlkɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi? Triple A, Happy New Year to everybody. Mi yon tek, Triple A, is na dis Minister of Mines. Wetin i de du? Way i nɔ chɛk insɛf fayn ɛn tɛl Prɛsidɛnt Bio se wi nid fɔ invɛst in maynin fɔ wisɛf sɛf. Wi gɛt fɔ mayn fɔ wisɛf sɛf. Mek wi nɔ sidɔm te invɛstɔ de kɔmɔt na Norway, de kam wit in yon mashin dɛn fɔ kam dig wi gold ɛn kɛr am go na dɛn kɔntri. Lɛk we di minista bin de tɔk se fɔ 3 ia dɛn de biɛn pipul ya fɔ lɛ dɛn kam dis, dat. Na we dɛn no se naw di makɛt dɔn kam bak kam, naw na gold ɛn dayamɔn yu de yuz fɔ bay ɛnitin in di fyuchɔ. Na in mek dɛn gay ya kam. So way wi yon gɔvmɛnt nɔ go pul lɛk 10, 15 milyɔn dɔla, bikɔs dɛn gɛt am, ɛn bay mashin dɛn, ɛn ɛmplɔy wi yut dɛn fɔ wisɛf sɛf, ɛn mayn wi yon gold fɔ wisɛf sɛf, ɛn sɛl wi yon gold na di makɛt, ɔ Wi bay, wi yuz wi yon gold ɛn bay fyuɛl fɔ wisɛf sɛf. Lɛk we Ghana dɛn de du so. Lɛk we Rwanda dɛn de du so. Way wi yon pipul dɛn, dɛn tu lezi? Dɛn nɔ de sidɔm ɛn tink twice. Na lezinɛs de kɔz dat. Wi yon pipul dɛn, wi yon minista dɛn na Salon, wetin dɛn sabi pan ɔl na fɔ wɛr fayn kot, wɛr fayn wɔch, wɛr wan Gucci, Louis Vuitton krɛp ɔ shu, ɛn pas pas ɔp ɛn dɔŋ, nɔ de tink twice fɔ push da kɔntri de go bifo. Way wi de abop pan invɛstɔ fɔ kam gi wi chikin chenj ɛn mayn wi gold ɛn dayamɔn ɛn go wit am? Way? Dis kayn, a nɔ wan tɔk sɔm wɔd dɛn bikɔs mi a de wam, bikɔs a de fil wam rayt naw. Bikɔs wi fɔ tek dis, wi fɔ tek 5, 15 milyɔn dɔla, wi bay mashin dɛn, bikɔs wi kepebul fɔ bay dɛn. Wi nɔ go tɛl se wi nɔ gɛt da kayn mɔni na wi bank. Wetin Salon de fɔ? Tek di mɔni out of the bank, bay di mashin dɛn, ɛmplɔy di yut dɛn, mek di yut dɛn mayn di dayamɔn, di pipul na di kɔntri mayn di dayamɔn ɛn gold fɔ wisɛf sɛf, ɛn put am na wi bank. Lɛ wi gɛt rizav na wi bank. So dat wi nɔ go tek dis American styupid dɔla go bay ɔyl, ɔ dis European styupid euro ɛn go bay ɔyl. Wi nɔ nid fɔ kɔnvat dɛn mɔni dɛn fɔ gɛt wetin wi want, bikɔs wi gɛt wetin dɛn want. Wi gɛt gold, wi gɛt dayamɔn, wi gɛt bɔksayt, wi gɛt ɛvri dɛm styupid tin fɔ distɔb dɛn pipul dɛn na di makɛt. Bɔt wi jɔs dɛn fol an, wɛr kot, de go ɛn push dɛn lay lay motoka dɛn we nɔ mek sɛns. We in di fyuchɔ, tumara yu pikin, yu Mista Minista, tumara yu pikin nɔ gɛt fɔ de na da pozishɔn de fɔɛva. Jɔs lɛk Siaka Stevens we dɔn day so, in gret granpikin dɛn de lɛk tide. Na wi ɔl de na di sem lɛvul. Mɛmba fɔ dan de, if una bil dis kɔntri, tumara tumara yu dɔn day, yu gret granpikin dɛn, dɛn nɔ gɛt fɔ kam gɛt aksɛs to di gɔvmɛnt ɛnimɔ. Mebi. Na wi ɔl gɛt fɔ bans di sem motoka we de bans na strit, so di sɔfanɛs. So una tek dis mɔni, una bay mashin dɛn, una kam ɛmplɔy wi yut dɛn. Ɔlwez una de go rɔn afta dɛn dat wetman dɛn ya so fɔ kam mayn gold na Salon, fɔ kam mayn wi miniral dɛn. Way wi sidɔm, wi strɔng pas dɛn pipul dɛn ya. Wi gɛt bren pas dɛn pipul dɛn ya. Wi gɛt manpawa na Afrika. Bɔt na di lezinɛs na in bɔku pan wi. Wi di minista dɛn, dɛn de put ɔp, bikɔs na dɛn de mek di gazɛt, na dɛn de put di lɔ dɛn, na dɛn fɔ put pawa, ɛmplɔy pipul dɛn. Bikɔs a du am na skul, a du am na Social Kunde. Na ya, a no wetin na bɔt gɔvmɛnt little bit. Bɔt una jɔs sidɔm na fol fut, fol an, una sidɔm ol pɛn, de go ɛn spik big big Inglish dɛn. Di praktikal una lɛf. A nɔ no if una du praktikal na skul, bɔt a nɔ shɔ se una du am. Bikɔs una bin du am, lɛk we a du praktikal na skul, a no wetin a de du wɛn a go na mi yon fil. Una jɔs sidɔm nɔmɔ se mi na minista ɔf dis, mi na minista ɔf agrikɔlchɔ, mi na minista ɔf turizim. Turizim, luk di bich we rɔbish. Di nɛks distrɔy we gɛt fɔ distrɔy bak na nɔmba 2 bich, nɔmba 3 bich, nɔmba 15 bich, ɛn dɛn gɛt fɔ gɛt dis dɔti bak very soon. Una ɔl jɔs sidɔm na fol fut de ol pɛn fɔ di 5 ia we una dɔn kam na pawa. So a nɔ no wetin una de pan, akchuali. Ɔlsay na Salon miks ɔp, bɔks ɔp. Fritɔŋ, i de smɛl. Di las tɛm a kɔmɔt go de, Fritɔŋ de smɛl. We a klɛm pantap bayk, we a de drayv go, so a de go. Di kɔntri, i de smɛl. Wetin una de du? Wetin siti kawnsul de du? Minista ɔf Mayns, wetin yu de du, bra? Wetin yu de du? Way yu nɔ go sidɔm, yu tink twice ɛn se, Mista Prɛsidɛnt, naw na di lɔjik dis. Lɛ wi invɛst fɔ wisɛf sɛf. Lɛ wi mayn dis gold fɔ wisɛf ɛn tek dis gold, de yuz am na di makɛt fɔ bay ɔyl, at list lɛk Ghana. Bikɔs Ghana dɔn put am na midia se dɛn nɔ de yuz American dɔla egen fɔ bay ɔyl. Na dɛn gold dɛn de yuz. So way una nɔ go yuz am? Una jɔs sidɔm nɔmɔ, una fol an, fol fut, de tink bɔt 20 years project ɔ 50 years project we wi go dɔn day, bikɔs mi, a go dɔn day dɛn tɛm de 50 years. Man, una kam ɔn o, wi dɔn de taya pan dɛn postpone ya dɛn. Mi, a nɔ wan liv pan drim egen. A wan liv pan rialiti. Mi na big man, a nɔ wan de te a day, a nɔ si Salon sɛf shek tel. Mista Minista ɔf Mayns, yu gɛt fɔ du sɔntin o. Una tek da mɔni na bank, una bay mashin dɛn, una kɛr dɛn go na Kailahun, Pujehun, Kono, a nɔ no usay di gold dɛn de, na una sabi usay dɛn de. Una mayn dis gold, una mɛlt am, una put am na wi bank, at list lɛ wi gɛt rizav, una put lɔ. Na lɔ, kɔntri na gazɛt. Nɔ kam bay kɔmpromayz. Germany ya na gazɛt. We yu mistek, dɛn de lɔk yu. Na gazɛt yu de put yu lɔ, bɔt una jɔs de pan. Triple A, Happy New Year, bra. All right, Happy New Year to you too, Mamadou. Thank you. Yeah, man. Masako Ivandi, send me a message. I lost your number. Eh? Send me a message on WhatsApp. The phone line is still open. Unless if una tink se wi dɔn du wɛl, dɛn a nɔ no if di chiaman de na ya. But the phone line is still open. Ɛn bay Gɔd pawa, we wi dɔn stat so, wi rɛdi o. A bin dɔn tɛl una, as long as di intanɛt ɛn EDSA alaw wi, wi go kɔntinyu fɔ sav. A tink una tink se wi dɔn du wɛl, ɛ? Masako Ivandi, send me a message on WhatsApp. Amami Kanu, welcome. A lot of people surprised wi de layv tide. We're here. A de ɔp ɛn dɔŋ, na in nɔ de gi chans. Bɔt wi go tray. Ɛn yu jɔj se Triple A, lɛk mi dɔn gi ɔp pan Salon biznɛs bikɔs frɔm we wi bɔn, na di sem stori. Na tru. Bɔt ya, una go no se wi de ya. Fatma Tabangua, Happy New Year to you too. We de blo dis awa? Wi go to 2 na mɔnin. Annie, you're welcome. Una ɔl de kam let. Wi de rɛdi fɔ kɔmɔt ya. Wi dɔn tray o. 3 hours, no shaking. Lɛ wi nɔ tɔk o, bikɔs na wi kin tɔk. A de tɛl di intanɛt kin rɛdi fɔ misbiev. Bɔt wi du 3 hours, no shaking. Tink se na ya wi go lɔk ɛvritin. Na ya wi go lɔk ɛvritin, yɛ? Bay Gɔd pawa, wi go de ya bak on Monday. As strong as ever. Nɔ so? Wi dɔn mit ɔp. Mohammed Kemukai from Aussie-land, you're welcome. A mɛmba Kemal de aks aw di Salon, di mared dɛn swit o. Even tomorrow, oh, it's already tomorrow, tide, on Sunday, wi gɛt anɔda wɛdin. We na sɔmbɔdi bak we connected to Share Network sɛf de mared. So di mared dɛn de, di mared dɛn de, dɛn de. Agnes Solema Tubangura, thank you. That's how you say Happy New Year with stars. Thanks a lot. And well appreciated. Na so pɔsin de se Happy New Year. Thanks, Ezekiel, for the stars. Albert Lansana de aks aw di waka. Wi strim am o. Yu nɔ si am? Wɛl, if yu nɔ si di waka, di waka de Explore with Triple A. Bɔt we wi bin dɔn rich naw na base, wi strim dɔŋ de na Sierra Network. Ɛnibɔdi we tɛl mi se a de ɛnjɔy na Salon, i de pe fayn. Daniel Bangura se i let. Wɛl, Ezekiel, thank you again for the stars, sir. If yu tɛl mi se a de ɛnjɔy na Salon, yu de pe fayn. Bikɔs a kam fɔ ɛnjɔy. Ey, fɔ blackout, abeg. Bɔt stil stil, dɛn se, ol tayt te fɔl di leg. So it is what it is. Also, wi dɔn tray. Wit wi no bush shekin. Wi diliva frɔm pep to pep. Una ɔl we gi stas tide, una tɛnki. Well appreciated. Necessary. Hey, Issa Koroma dɔn kam bak. Pipul dɛn de we de du wɛl ɛn dɛn api. Usay? Hey, George. Yu tɛl baybay kwik o. Issa Koroma, usay? Us pipul dɛn de wan dɛn de? Sho mi dɛn ba. Lɛ a go fɛn dɛn. Yu nɔ bin de, yu dɔn kam. Sho mi ba. A wan go fɛn dɛn pipul dɛn de we yu de tɔk. Se dɛn de du wɛl ɛn dɛn api. Nɔ de si twist fes, ɛ? Oke. Hardworking people. Na dɛn se api. Issa Koroma lɛf. So di hardworking pipul dɛn, na dɛn api. If di hardworking pipul dɛn, dɛn kam fɔ yu. Power Wash. Yu nɔ bin de we wi stat di program. Yu nɔ bin de, yu nɔ de na in mek. So yu jɔs kam nɔmɔ. Issa, yu jɔs apia. Sho mi di hardworking pipul we api. Sho mi. Nɔ, a nɔ nid, nɔ, yu si, yu sabi dɛn. Sho mi dɛn o. Ey, George se in bin lɔs fɔ di pas 8 wiks. Wɛl, nɔto yu wan o, wi ɔl bin lɔs na ya. Wi ɔl bin lɔs, sa. And welcome back. A gɛt opportunity fɔ mit wit couple of pipul dɛn na Salon ya. Ɛn ivin sɔm man. Wi nɔ bin plan o. Bɔt na dɛn gɛt fɔ kam tɔk am na usay wi mit ɔp. Nɔto mi go tɔk am. Power Watch, thank you for the stars. This is what I'm talking about. Keep the stars coming, eh? We di stars de kam, a nɔ gri fɔ go sɛf. Hey, di internet provider go se, "Oke, wɛl, wet." Sɔntɛm bikɔs wi nɔ tɔch yu layn fɔ wetin, 3 hours. Wi dɔn de layv naw fɔ 3 hours, 13 minutes. Wi nɔ shek sɛf. Bɔt na savis we a pe fɔ, dɛn nɔ gi mi fri, so a nɔ go advatayz fɔ dɛn. Bɔt Salon internet, i dipɛnd ɔn usay yu de. Power Watch, Happy New Year to you too. Maseko Ivandi, i jɔs sɛn mi mɛsej. Fatma Tabangua. Mohammed Kemokai, it was an open topic. 2022, 2023, na in wi diskɔs tide. Yu no se tide Satide, everything goes. Fatima Tabangua, I made a call, but the call nɔ bi successful. A go tray egen tumara. Ɔ tide Sɔnde. Bikɔs wetin na di tɛm naw? Almost 2 a.m. here in Sierra Leone, and we're still live. Memzo de tɛl di internet provider ɛn Airtel tɛnki. Wɛl, a lɛf ya, go dudu. Wi go de bak ɔn Mɔnde, ya? Te wi mit bak ɔn Mɔnde. Gandoba, Happy New Year to you too, sir. Usaina Tutu, na yu de sɛl a go to bɛd o. Yu we dɔn tɛl mi se yu nɔ lɛk we mi de kam Salon. Mi Waterloo sista, Ellen Mark Davis. I hear you. Yɛs, wi de na smɔl pan bɔdi. Aw fɔ du? Na wi sek mek dɛn gɛt fɔ ban pan bɔdi. Te wi mit egen ɔn Mɔnde, bay Gɔd pawa, Triple A de se, tata.